Hello. In the previous sessions, we learned how to count in Kinyarwanda from 1 to 20. And in today's session, we're going to learn how to count in Kinyarwanda from 30 to 100. Enjoy the lesson. Mirongo itatu. Mirongo itatu. Mirongo itatu. Mirongo ine. Mirongo ine. Mirongo ine. Mirongo itanu. Mirongo itanu. Mirongo itandatu. Mirongo itandatu. Mirongo irindwi. Mirongo irindwi. Mirongo inani. Mirongo inani. Mirongo icyenda. Mirongo icyenda. Ijana. Ijana. Great. I'm going to do this again, and this time I want you to repeat after me. Mirongo itatu. Please repeat after me. Mirongo itatu. Mirongo itatu. Mirongo ine. Mirongo ine. Mirongo ine. Mirongo itanu. Mirongo itanu. Mirongo itandatu. Mirongo itandatu. Mirongo itandatu. Mirongo irindwi. Mirongo irindwi. Mirongo irindwi. Mirongo inani. Mirongo inani. Mirongo icyenda. Mirongo icyenda. Ijana.